smrkla noć i zvijezda sjaj, modro i duboko je more. Ali netko malen se ušuškao i polako u san tone. Kruži, kruži, čamac mali, stane ti u dlan. Već je i na pučini, dalek kao san. Spusti svoje darce, svjetalce upali i ubrzo stići ćeš u vrt pod zvijezdama mali. Jasna basna, jasna basna. U vrtu pod zvijezdama. Iko piko plavi hlača, ulovit ćemo tutača. Joj, ne, pa to je tutač. Uhvatimo tutača. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna basna. Jasna. Oh. Jasna basna i Iko piko. Zdravo, Jasna basna. Zdravo, Iko piko. Jasna basna, to sam ja. Jasna, to bar svatko zna. Basna, svi me znaju tu. Jasnu basnu prekrasnu. Jasna basna. Ja se zovem Iko piko. Iko piko, tek toliko Iko. Ja se zovem Iko piko. Iko piko, tek samo toliko. Jasna basna i Iko piko. Jasna basna. Jasnica. Pip, pip, pop, pom. Jasnica, jasna basna. Jasna basna. Pogledaj gore, pogledaj dolje. Lijevo, desno i svuda oko sebe. Evo kuće. Čija je to kuća? Ima li nekoga unutra? Ili su svi vani? Da vidimo. Bumblica, Bumblica. Bumblice. Umblice, bumblice, pucni o drvo. Umblice, bumblice, sjedni na tlo.
umblice, bumblice, to mi je nos. Umblice, bumblice, u tome je štos. Zdravo, bumblice. A što ćete danas raditi? Hoćete li se igrati u vrtu? Bumblice, možemo li i mi s vama? Možemo. Hvala. Tutač. Ukrcavanje u tutač. Kakvo truckanje!
se zaustavio. Netko će se sigurno ukrcati. Bublica, bublica, bibli. Bublica, bublica. Ясно, басно? Ясно, басно? Ukrcavanje u tutač. Ясно, басно? О, ясно, басно. О, ясно, басно. О, ясно, басно. Ясно, басно. Ясно, басно. Kakvo truckanje. Ko je to ovdje? Maka paka.
Maka paka aka vaka mika maka mu. Maka paka tika tika cika caka bu. Tam tam jadam dam pika paka šu. Maka paka aka vaka mika maka mu. Maka paka. Maka paka. Mu. O, čini mi se da se i Maka Paka želi voziti tutačem. O, jasna basna! O, jasna basna! Jasna basna! Bumblica, bumblica! Bumblica! Maka paka! Bumblica, bumblica! O, jasna basna! Jasna basna! Maka Paka aka vaka mika maka mu. Maka Paka tika taka cika caka bu. Tam tam jadam Maka Paka šu. Maka Paka aka vaka mika maka mu. Maka Paka nije se htjela voziti tutačem. Samo ga je htjela oprati. Ma nije li to divno? Bumblica!
Cvrkutavci su otpjevali svoju pjesmu. Vrijeme je za spavanje. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Maka paka. Maka. Oh, maka paka. Maka paka. Maka paka. Priča. Jednom davno u vrtu pod zvijezdama svi su se išli provoziti tutačem. Ovuda, onuda, posvuda. Maka paka nije uspjela ući. Uhvati tutača, maka paka! Eto, sada je tutač čist i uredan. Hvala, maka paka! Maka paka. Maka. Spavanje, maka paka! Maka paka. Na spavanje. Jasni. Na spavanje, mičići. Na spavanje, bumblice. Na spavanje, hahavci. Na spaču. I to je spavanje, nunaču. Svi na spavanje. Samo malo. Netko nije u krevetu. Ko nije u krevetu? Iko piko nije u krevetu. Bez brige, Iko. Vrijeme je za polazak.